bow, bow. May we all together recite the verses to pay homage to the triple gems. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Puttang Bhagavantang Abhivatemi. Bow. Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Bow. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅghang Namami. Bow. As of now, we will request for the five precepts from the senior member of the monastic community. According to the advice, keeping the precept is the precursor, the foundation, and the origin of all goodness. It is chief among the virtues. Keeping one's precepts pure protects one from succumbing to all evil behavior, brings joyfulness of mind, and is the harbor from which one can set sail upon the birth and death toward nirvana. Thus, without further ado, all listeners are now invited to recite the verses for the request of the five precepts altogether. Ma yang phante visung rakhanatthaya te sarane na saha panca sila niyajama Thutiyampi mayang phante visung rakhanatthaya te sarane na saha panca sila niyajama Tatiyampi mayang phante visung rakhanatthaya te sarane na saha panca sila niyajama. Na mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 พุทธังสารนังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกัมมังนิธิทัง อามะพันเต ปาณาธิปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามเหสมิชาชาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีส
สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติทัสมาสีลังวิโตทะเย สาธุ bow bow bow. In the next session, we will recite the verses to offer the midday meal to the monastic community. Generosity is the mark of the wise man. The discerning will choose the right time and the very best of robes and basic needs to offer to those monks who lead a celibate life. Because monks who lead celibate life are an excellent field of merit, which yield the very highest merit for the giver. By offering food to monks, it is said that you offer 5 qualities of life, including long life, good complexion, good health, strength, and wisdom. Thus, one who gives will receive these qualities of life in return. Merit alone can be our refuge. Therefore, without further ado, all listeners are invited to repeat after the congregation representative the verses for the midday meal offering altogether. And today our representative to request to offer midday meal to the monastic community are Kalayanamit Liu Hanjiao, reciting verses in Pali language, and Kalayanamit Ning Zhao Fai, reciting in Thai language. หันธมยังพุทธสาภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิพัตตานิสัปะริวารานิสัปะวิลาลานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสัปะริวารานิสัปะวิลาลานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายภัตตาหารภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญตลอดกาลและนานเทอญสาธุ At this moment, may I invite a representative to offer the requisites to the venerable monks.สาธุครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพตานามัยแข็งแรงทั้งกายและใจแล้วก็
ให้เข้าถึงฐานะเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญโดยง่ายได้โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเถิด So just before we receive our blessing today, I'd like to announce the names of all the supporters for the midday meal here at Wapadamakai in London on this Sunday, the 18th of December, 2022. So all of our supporters in the name of all the root teachers of the Dhammakaya tradition, whether it be the great abbot of Wat Pak Nam, Pasicharan, Prat Mongkol Thepmuni, the Venerable Dhammachayo and the Venerable Dattachiwo, and the Master Nun, Kunyai Maharatana Upasika Jang Kunok Yung, together with Liu Han Chao, Siripon Si Pong Pao and family, Nicole Chun and family, Titima Suila and family, Ning Chao Fai and family, Tanya Rat Go and family, Nit Chat Jang Jennifer Godwin and family, Tien Chai Jitwichien Kun and family, Sakasem Anotai Warina Abigail Thiratham Charan, Jesada Janti and family, Renu Calvin Jervis and family, Robert Madison and family, Nari Samuel and Mary Smith-White and family, Rana Supanna, J. Monisha Mutsidi and family, Somjit Amporn Nataya Chempai Road and family, Pichiarat Wong Vajrapat and family, Thanawat Bun Asa and family, Montag Dipmek and family, Chop Anand Suvimon Jaran Panit, Lawrence Rubenstein and family. So just before we receive our blessing today, I'd like to invite everyone to close their eyes for a few moments to recollect all the merits arising from the offering of the midday meal here at Wapadamakai in London today. Think of a bright, clear sphere of light at the center of your body as a place where all your merits are being gathered together. Merits arising from the request of the 5 precepts and from the offering of the midday meal here today. According to the teaching of the Buddha, open-hearted giving brings benefits and can be developed on many levels. Generosity is said to bring the character quality of nobility to the giver. As recorded in the Patthagama Sutta of the Anguttara Nikaya, the nobility of the household disciple comes from living with a heart free of the taint of stinginess, being open-handed and pure-hearted, delighting in self-surrender, welcoming being asked for favors, and delighting in dispensing of charitable gifts. Furthermore, in the Vutti Sutta of the Itivuttaka, the Buddha talked about open-hearted generosity on at least 3 different levels, comparing the giver to 3 different sorts of rain cloud. The undeveloped generosity of the miser can be compared to a rainless cloud. This applies to the sort of person who does not give anything to anyone: no food, drink, clothing, vehicles, garlands, scents, ointments, beds, lodgings, or lamps in support of renunciants, Brahmins, the poor, destitute, or needy. A person who has started on the pathway of generosity can be compared to a cloud that rains locally. This applies to the sort of giver who gives only to some renunciants and Brahmins, or some of the poor, destitute, and needy, but not others. A person who is a little further along the pathway of generosity can be compared to a cloud that rains everywhere. This applies to the sort of giver who gives to all renunciants and Brahmins and all the poor, destitute, and needy regardless. With the offering of the midday meal today as part of an unbroken daily tradition in this temple extending back for many years, I'd like to congratulate all of you as being not only the clouds that rain everywhere, but as the thunderclouds. The monastic community would like to rejoice in all of your merits for always being responsive to requests,
manifesting sympathy for all beings, distributing gifts with delight, with the words "give, give," encouraging others to do the same. Just as a cloud thunders, roars, and rains, filling the plateau and plain, drenching everywhere with water, may all the good deeds of the open-hearted generosity that you've cultivated come back to you as a torrent of health, wealth, happiness, fulfillment, and nobility in life now and forevermore. For the part all of you played in the offering of the midday meal here today, the monastic community would like to rejoice in the merit of all joining today's ceremony, whether in person or online. And at this time, the monastic community would like to join our hands together in a gesture of prayer as we call down the spiritual perfections of the Triple Gem, the Buddha, the Dharma, and the Sangha of the Pacceka Buddhas and Arahants in Nirvana, together with the spiritual perfections of all the root teachers in the Dhammakaya tradition, whether it be the great abbot of Wat Pak Nam, Pasicharan, who was the rediscoverer of the Dhammakaya meditation tradition, whether it be our main teachers in Thailand, the Venerable Dhammachayo and the Venerable Dattachiwo, the spiritual perfections of all the monks in the monastic community who have conducted themselves in strict accordance with the monastic code of discipline throughout their time of ordination, the spiritual perfections of the Master Nun, Kunyai Maharatana Upasika Jankonok Yung, the founder of our main temple in Thailand. May all these spiritual perfections come together with the merits of generosity from offering the midday meal here today, with all your past merits from participation in the temple activities down through many years or decades that you have supported the temple, and the merits that you intend to cultivate further in the future. May all these spiritual perfections and merits come together as a bright, clear sphere of merit at the center of yourself that would help to protect you from all manner of misfortune, danger, suffering, and sickness in life. At the same time, may these merits act as a magnet to attract into your life all manner of good things, whether it be long life, health, success, happiness, fulfillment, good complexion, or quick-wittedness. Wherever you travel, may you have safety and protection in every place. Wherever you go, may you receive hospitality. When it comes to time for you to meditate, may you be able to easily attain peace of mind, the inner sphere of the Dharma, attain the body of enlightenment, and eventually to reach the wisdom of Dhammakaya. For those of you who would like to dedicate merit for loved ones of yours who have already passed, may these merits reach those loved ones wherever they've been reborn to help to ensure for them that they enjoy happiness, radiance, and ever-increasing refinement in their new life. At this time, the monks are about to give their blessing in the Pali language. For those of you who prepared water for pouring in dedication to loved ones who've passed away, you can pour that water during the first part of the blessing. Otherwise, put your hands together in a gesture of prayer and make your own wishes for yourself or others as you hear the Pali blessing now. เตรียมตัวกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุรังภริปุเรนติสาคารังเอวังเอวะอิโตตินังเพตานังอุปกาปติอิจิตังปัจจิตังตุงหังคิปะเมวัสมิจตุสาเพภูเรนโทสังคภาจันโทปนารโสยะธามณิโชติราโสยะธาวิวัยจันทสาปโรโกวินัยสัตุมาเทปวัตวันตารโยสุขีทีกายโยโคภวสาปิยติโยวิวัยจันทสาปโรโกวินัยสัตุมาเทปวัตวันตารโยสุขีทีกายโยโคภวสาปิยติโยวิวัยจันทสาปโรโกวินัยสัตุมาเทปวัตวันตารโย
สุขีทีขายุโคภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังบุธาปจายโนจาทารธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโทภลโททิโรวันนาโทปฏิปานาโทสุขาสทาธาเมตาวิสุขะโสอธิกาจติอายุงดาตัวพลังวันนังสุขันจะปฏิปานาโทติกายุยาสวาโหติยาทยาตุปปาจติติรัตนาตยานุปาเวนรัตนาเตจะสหตัวคารกปยาเวราโสคาสาตุจุภาทวะอเนกาอันตรายาปิวินาสตัวเสสตัวจยสิทิตานังลาปังโสทิปักยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะปุกังวุฒิจยสวาสตวาสหจะยุงจะเจียวสิทธิภวันทุเทภวตุสัพพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุปเวนัสทธาโสทิภวันทุเทภวตุสัพพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุปาเวนัสทธาโสทิภวันทุเทภวตุสัพพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุปาเวนัสทธาโสทิภวันทุเท สาธุ May I invite everyone to recite the verse to pay homage to the triple gems all together. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Bow. พุทโธเมนาโถ Buddha is our refuge. สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนาโถ Dhamma is our refuge. สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา May we all together pay respect to the monastic community by bowing 3 times. Bow, bow, bow. ให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายไปทุกภพทุกชาติตากระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเทิน สาธุ May everyone together pay homage to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow, bow, bow. Rejoice in each other's merits all together. สาธุ